Asóle ki filim erimma goré dé? Tuáñrattún zodi filim gorá foredde tákile aró bout training or dorkar asé. Erimma filim gorá loi tuáñra honó woktót mazé kamiyabi hásil gorí no faribá. Acá gorí onorá tó buzít faijjó, aziya kiyór babote hotábattára hoiyúm de yián. Yiántun dahá zadde beggúa Rohingya filim, zibár nam Dalali. Ei Dalali filim ibár babote aziya full review goijjum. Asóle aññí zodi review goródde tákile tuáñra yián buzít faribá de asóle ki ibá filim óiye ar náki nóoiye. Ar aññí honó honíkkáre búl dóridde no, golti dóridde no, aññí honó nizeré nize kabil kólaidde yiáno no. Tóile zibá niki Faruk asé, Faruk ibá loiyóre aññí loiyóre kissú alap alosona ókkol accíl, yar age ziín filim ókkol niyalaiyé duwá tinnúa, tóile hér bútore añár loi kissú alap alosona goijjíl. Yar baade zaiyóre zibá niki Jihad Goró buli hoiyóre filim asé, ibár mazé aññí nize yó así. Toi hé hísabe ekkán bondúttor somporko loiyóre héçe kissú hotábattára ókkol aññí review gorí tulí dóriyyum. Review goijjum de héçe bútottún onorá yián zanit faribá de asóle ki ibá filim óiye ar náki nóoiye. Tóile e zinícgán onorá buzít faribálla buliyóre ehón zeénten muúmor ziín zindegani ókkol asé, yíanor mazé aró beci gorgeous, aró beci perfect óibolla buliyóre aññí kissú hotá ókkol tulí dóriyyum. Toi honnán sóiyi ar honnán nosóiyi, onorá yián comment box ot mazé zanai diba buliyóre acá gorí. Tóile aziya Dalali filim ibár review foóilar fotóme cúru óibo de ei filim ibár ziyán ekkán poster sábaiye, ei poster yián loi. Asóle yiántun ziyán dekór, yián óilde filimor poster. Poster gán dekíte onoráttun keén lager? Ekkán simple, simple báb. Ziyán añárar sóge dekír, asóle ki onorá ki yián dekór? Kúb simple ekkán sis, ze sisgán ze honó uggwá cóñço editor ore dile kúb cóhoze banai félai faribó. Añáttu hérimma mikká lager. Onoráttun keén lager yián comment box ot mazé zanai diba. Ar yiántun ekkán foto dahái de, onorá yián kéyal gorí rosó. E fotogán saite onoráttun keén lager? Ekkán gorgeous, gorgeous mikká lager. Ze fotogán ze honó uggwá editor ore dile kúb cóhoze banai félai faribó de hérimma buzá no zar. Banaite honó uggwá editor ore dile yó ítattún ekkána gorí ore mehénot gorí hoctho gorí bana foribó de hérimma ekkána feel gorá zar. Tóile híya baade yiántun e fotogán só, ze fotogán aññí nizor háte toiyari goijjí. E foto yián honó filimor poster no. Yián aññí nizoré nize hoddúr banai fari yián saibólla buliyóre toiyari goijjí de. Toi ei tinnán fotottún onoráttun honnán kúb beci gorgeous ar banaite kúb ekkána hoctho óibo buliyóre mone gorór. Ar tuáñttun hon fotogán beca beci fosón lage comment box ot mazé zanai diba. Tóile híya baade aiyí añára zibá niki Dalali filim asé, Dalali filim ibár ziyán ekkán nam, ziyán title. Tóile title gán boóiye de kúb simple uggwá font loiyóre. Tóile ze font ot kúb cóhoze toiyari gorá za. Toi ze honó uggwá cóñço editor ore dedde dekíle kúb cóhoze nam yián buwá gorí félai faribó. Tóile híya baade yiántun ze fotogán dahá zar, yiánor title, yiánor namgán só. Tóile dekíte kúb ekkán gorgeous, ze honó uggwá manúicoré dedde dekíle kúb cóhoze banai no faribó, ar banadde dekíle beca ekkána mehénnot óibo de yián buzá zar. Toi ar añár nizor háte ziyán toiyari goijjí, yián to kúb ekkána simple, eto beci gorgeous no. Ar yiántun ziyán ekkán filimor nam diyé Dalali. Dalali hoóde word gán fúnite nizottú nize ekkána goríyore aif mikká lage. E word gán honó uggwá manúicoré target goríyore hoiyé de héilla mikká lage. E word gán honó uggwá manúicoré hate goríyore hoiyé fán lage. Bahár surot e word gán ekkán gailot dilla mikká, nizottú nize fúnite ekkána goríyore aif mikká lage. Onoráttun keén lage de yián comment box ot mazé zanai diba. Tóile aziyar video eddúror mazé rakíyore céc gorír, video beci ekkána lamba ói zargói de yiánolla buliyóre. Tóile híya baade zaiyóre next part ot mazé ei Dalali filim ibár finishing loiyóre, history loiyóre, all square onoráre zanai dibolla buliyóre kucíc gorír.